Räägi endast, et kes ma olen, mis ma teen, kus ma tulen ja mis ma taustan, et te saate aru, et mis ma selles kohas, kus ma praegu olen. Et mul taust on tegelikult muusiku taust, ma olen viiuleja. Ja mind huvitab kõik, mis on seotud lainetega. Ja see sai alguse selilainetest ja praeguseks jõudnud siis raadlainetini. Päevaeg juhin mobiilset rakenduste arendamisega tegelikult ettevõtet Eestis. Teeme konseptautodele info lahendusi puututundlikele ekraanidele. Ja õhtul suunen siis ühte startupi, mille eesmärgiks on Near Field Communication toodete arendamine ja ise keskis katsetamine, et mis nendega siis võimalik teha on. Ja mõtlesin täna, kui ehti pakkumine tulla siia rääkima, siis mõtlesin, et tulen räägin natuke sellest, et mis see NFC on, miks see nüüdke hype on mõnes tehnoloogi ringkonnas ja miks võibolla võiks natukese mõelda sellest, et kas ta on siis hea või kas ta siis on halb ja natukesega hiljem võibolla siis silmaringi laiendades saad aru, et kas see asi võiks olla teile kasulik kuidagi ja kui siis mida selleks teha, et sellest kasu lõigata. Et minu väide on see, et ta aitab teile protsessi lihtsustada ja kokkuvõttes aega juurde võita. Aga see on minu väide, see on nii nagu mina sellest asjast aru saan. Et juttu hea meelega teeks teile taustast, natukese ajaloost, siis natukese tehnilist juttu räägiks teile baitidest, bitidest. Ja lõpus näiteks ka kasutusvaldkondi, kus seda realiseeritakse, kus liiguvad muu maailma mõtted ja mis on see koht, kus tegelikult võiksite tee, kui IT-inimesed endale näha selles kasu. Taust on tegelikult päris pikk ja ta tuleb Radio Frequency Identificationist, kus raadiolainete abil anti siis elementidele jõudu ja need siis vastasid mingisuguse andmeosaga. Ja tegelikult 50-ndatel kasutati seda lennunduses ja taust isegi on teises maailmasõjas, kus vastase osapoole lennukeid püüti raadiolainete kärpingide eristada, et kumma lennukid siis kus lendavad. Ja NFC tegelikult sai 80-ndatel boosti, kui esimene patent selle peal pandi ja läks päris rohkem 20 aastat enne, kui sellest midagi järgnevalt edasi juhtus. Suuremaks tõukeks oli see, kui Android platformile pandi tugi juurde ja lasti välja Samsung Nexus S. Sellega tuli esimene arvestatav meie mõistes kaasaegne NFC telefon, millega on võimalik teha pangamakseid ja mis just kui võikski seda asja boostida. Kogu see pangandus ja kogu see rahandus on meie hetke tehnoloogias mängib päris suurt rolli, et kuhu see üldse liigub, kaasa arvatud selle NFC juures. Et pigem nähakse seda seal päris atraktiivsena. Võrles natuke see tehnoloogilise sissevaatuse alguses, et tänne võrdlemise limiteeritud tehnoloogia, tema andmeedastuskiirused ei ole suured, tema andme edastuskaugused ei ole suured. Ta erineb RFID selle poolest, et kui RFID võib sul levida mitmuse meetri taha, see NFC levib sul 4 sentimeetri peale. Andmeedastusmaht on võrdlemisi limiteeritud ja ta on aeglane. Et kui te mõtlete seda, et telefoniga saab, Bluetoothiga saab päris kiireid ühenduse püsti lükata, siis NFC puhul see on suurusjärk 4-5 korda aeglasem. Aga NFC, mida teile annab, on see, et saad need seadmed paaritada. Et kui on kaks NFC toagi telefoni, siis näiteks saad see lühenduse NFC küles lükata ja peale seda saab Bluetoothil üle minna. Et sellest see kiirus alguseks on päris hea, et need asju ära paaritada. Ja nüüd läheme selle natukese põnevam osa juurde, mis IT-inimestele võiks nüüd või pakkuda. Et NFC baseerub siis tegelikult NDF sõnumitel, mis koosnevad erinevatest osadest. Üks suur sõnum pannakse kokku kirjetest, millel on päis ja andmed. Päise sisse pannakse kirja, mis tüüpi sõnumiga on tegemist, kas teal näiteks sees on tavaline link, äkki seal on mingi MIME-type tüüpi andme struktuur. Pannakse paika pikkus ja andmetest läheb siis kogu see content, mis sinna sõnumisse läheb. Ja selles on kogu muusika. Rohkem sille ala. Et enam keerulisemaks ja enam lihtsamaks see minna ei saa. Et kes baitidega on suur sõber, see võib juba aimata, et mis seal osaliselt võiks aru saada olla.
ja sealt tegelikult tuleb välja väike link. Et see on see, mis toimub taustal. Taustal toimub väga väike andme liigutamine ja see andme liigutamine kasutajaks tähendab seda, et see on kiire ja see toimub märkamatult ja kasutaja saab sellest aru selliselt, et ta jõuab teenuse või mingi rakenduseni või mingi funksionaalseni hästi kiiresti. Ja tegelikult NFC tehnoloogias on eristatakse mitmed olekuid, et on aktiivne NFC olek ja on passiivne. Aktiivne olek on see, kui kaks seadet, mis on mõlemad NFC toega, omavad antenni, mille kaudu saata sidet välja ja vastuvõtta sidet. Üks osapool algatav sidem saadab lained välja, teine tunnetab lainete induktiivse muutumise ära, püüab kinni ja vastab talle mingisuguse andmega, mis talle siis päringus on sisse antud. Seda peaasjalikult kasutataksegi panganduses ja panganduse huvi on ikkagi eelkõige kaotada ära kõik liigsed seadmed ja liigsed vahendid, mis võiksid olla ohtlikud. Ja panganduses väga heaks edasminekuks võiks olla see, kui telefoni sees on pangakaart. Kui pangakaart on sul telefoni sees, siis sul on nii kui nii, terve tarkus on telefoni sees. Ma arvan, et üks kõik esimest praegu telefoni ära kaotaks, teil paroolide asjad on seal sees, seal väga palju infot on sees, palju teed tööd telefoniga. Seal, no kes teeb, kes see tee? Pangan siin inimesed juba siin, muigel. Nii. Aga telefoniga on võimalik väga edukalt teostada maksed niimoodi, et sa lähed lihtsalt koodi, sulle antakse summa ette, sul on tegelikult pangakaart on telefoni sees. Paned selle makseterminal vastu, sisestad oma pinni, saadetakse infoterminali, terminal suhtleb pangaga, teostatakse tavaline makse. Sinu oleks tähendab seda, et sul ei ole vaja enam pangakaarti kaasat asjade, see on sul telefoni sees. Muidugi võib juhtuda, et sa kaotad telefoni ära, et mis siis saab. Aga samamoodi võid sa enda pangakaardi ära kaotada. Et see selles mõttes ei ole nagu eriti suur riisiko, mille peale võiks mõtelda minu mõelest. Ja passiivne pool on siis see, mida võiks võrrelda natuke see QR märgistega, mida te igal pool näete. Suured reklaamid on väljas sõidata autoga. Siin samas hotelli ees oli siin, kus on lusika kahvli peal, teisel pool oli suur QR. Passiivse olekuga sisuliselt toimub siis see, et on üks seade, mis annab voolu, loob selle välja ja märgis vastab. Märgis ise on ilma toiteta ja märgis suudab teha ainult siis seda, milleks ongi talle vastussõnumil tagasi andmine. Siia märgisti peale läheb väga vähe andmeid. Siia läheb tõesti vähe andmeid. Võibolla veeblink, võibolla visiitkaart. Parimal juhul saate visiitkaardi koos lingi ja telefonnumbriga. Ja võibolla natuke paremal juhul veel midagi see peal, näiteks mõned pildid. Et me võib siin vabalt ringi lasta saata ja vaadata, et millised nad siin välja näevad. Siin on väike kiivike sees, mis oskab ise mõtelda ja samas on ka antenni pool spiraaline, mis siis neid lained kinni püüab, on selle patrikte. Ja mis siis tegelikult kogu selle taustal tegevust ära teeb. Passiivse poole pealt on siis kõige parem näite, et see, et kui sa näed kuskil mingi plakatit või ajakirja või mingisugust visiitkaartis, saad endale tõmmata kontaktid sisse või sa paned selle sinna vastu ja sa avad rakenduse, mis annab sulle tehisreaalsus mingisuguse vaate. Alla ajakirjas sa näed autot, millel on, sa näed ta 2D-s, sa skännid seda ja samamoodi, nagu sa võid QR kasutada, sul avaneb telefoni ekraani peale 3D vaade sellest autast. Saad telefoni ringi rataske ja vaadata, mis see auto on ja teed. Et väike vihje teile, et Eestis pole seda tehtud, et kes on 3D ja mobiilindusega seotud, et see on väike nüüd ka input teile. Ja kasutusvalkonnad. Maksetest rääksin, maksed on need, kus liiguvad kõige suuremad summad. Pangad on seal huvitatud, sinna jalg on väga raske vahel saada, olen ise panganduse taustaga. See sfäär ei ole ka selline, kus võibolla oleks mõistlik seda asja teha. See on ikka kontrollitud suuremate pankade poolt. Seal on väga suured turvalisnõuded taga ja see läheb väga kalliks arendada seda. Identifitseerimised, läbipääsukontrollid ja elektrivõtmed. Need on sellised asja, mis on suhteliselt igapäevased. Turnik käedes saad läbi telefoni abil. Teenuste algatamine tervishoid. On tehtud väiksed kiibid, mis lähevad juba alla ja mis suudavad näiteks sul vererõhku mõõta. Ja lihtsalt telefoniga skännid üle ja saad anna kätte, et mis sul rõhk on.
et see on see koht, kui tegelikult see asi liigub ja mis selle asja huvitavaks teeb. Et sa oled väikse kiibi endale sisse panna, oled natuks nagu koorake, et sul on kiib küljes. Aga tervishoiu mõttes ta annab väga suur edasiüppe sellest, mida me tänapäeval mõtleme, et on võimalik teha. Ja seadmete paaritamine. Paned kodus telefoni muusikakeskuse peale. Telefon paaritab ennast muusikakeskusega ära ja lükatakse võrk püsti. Ja muusika tuleb otse su telefonist niimoodi, et sa ei pea juhtme vedama. Väike kiire võrdlus ka, et mis see QR ja NFC siis tegelikult võiks omavahel erineda, on kasutaja mugavus. QR puhul sa pead rakenduse tõmbama ja sa pead selle rakenduse avama, siis sul peab olema visuaalne nägemine selle värgikese peale. Sa pead nägema seda, sul sõltub sellest, kas välja see on pime, kas välja see on vihma, kas seal muda. Aga samas kõik seadmed toetab QR-i, absoluutselt kõik. Ma arvan, et väga paljudel, ma arvan, et siin ei ole kedagi, kelle seade ei toetaks QR-i. Teadmis on levinud, seda oskab praktiliselt igaüks kokku panna seda väikest ruudukestega asja. Ja see on odav, see on tõesti odav, sest kõik oskad seda teha. Mis puudutab NFC-ed, siis ta ei ole odav, sest seadmed ei toeta seda. Eestis võibolla on nüüdseks juba, no võibolla on 100 seadet inimeste seas, aga samas telefoni kasutajad on meil väga palju. Teadmise, kuidas seda asja kasutada, on ka võrdlemis limiteeritud ja märgised maksavad. See väike märgise plenn, mis siin ringi liigub, ta on hetkel suurusjärk hinnaga 80 eurosenti. Ja see ongi see, mis tõmbub selle asjal piiri peale. Et siin on see otstarbekuse küsimus, et kui seda ei ole otstarbekust kasutada ja ta teile midagi sisse ei toa, siis tasub nagu väga tõsilt järgi mõelda, kas sul on mõtet. Sest Eesti mõistes ei ole seadmeid, millega seda kasutada ja ei ole aga tegelikult järelikult kuskilt seda kasumudelit endale välja mõelda, et miks seda peaks tegema. Küll aga, kui ühel hetkel need kõik olemas on, siis on kasutaja mugavus see, mis määrab. Et sa võidki minna autoparklasse ja kui sul ole autoparkimisrakendust, siis sa võid telefon vastu panna ja sa saad automaatselt kogu info ja vajutad ühe nupu ja sa saad ka autoparkitud. Ja mis see konks siis on, mis minu meelest võiks seda motivatsiooni ja seda nii-öelda süüte jutukese lõpule lähemal või nii on see, et ta lihtsustab meie igapäeva elu, ta aitab mõne asja kiiremaks teha, mõni protsess läheb paremaks, mõni protsess ei lähe, aga peaasjalikult aitab meil aega kokku hoida. Kes tahab NFC kohta rohkem infot, siis võib täitsa vabalt minuga suhelda ja võtta meilitse ühendust, et siit saab minu kontaktid endale V-cardina kätte. Ja reaalis on see, et QR-iga on sul ikkagi hetke rohkem teha kui NFC-ga. Et ei maksa üle hüpata, et see on see, millest te saate rohkem kasu hetkel. Ja kui siin juba eelkõneleja kutsus liituma enda kommuuniga, siis ma kutsuksin ka väikse üleskutse. Et me korraldame sarnased asju nagu DevClub, aga me korraldame rohkem arendusspetsiifilise asjaga, mõttega. Ja järgmine üritus, mis me teeme, on iOS arendajatele, et kui isik keegi on huvitatud, tulge kohale, põhjapuiesta 25, kändaps, järgmine nädal, neljapäeval, õhtul kell 6. Räägime natukese meedialahendustest, tuleb Kristen Poola, kes käis just Ameerikas VVDCL, annab seal paari mõtet, mis ta seal õppis ja mis ta kuulis. Ja siis võiks ju arendajate seltskond jälle uute mõtetega edasi minna. Aitäh!